vamos a tener una charla muy entretenida aquí sobre un tema que es bien impactando mucho la región desde el inicio de la pandemia, que es cómo las industrias culturales y creativas han sido afectadas. Y para hacer esa conversación de una forma más práctica, lo que tenemos aquí tenemos invitados muy especiales y invitados que representan ciudades que son algunas de las principales ciudades de la región y de Iberoamérica en consideración a las industrias creativas. Así que un gusto saludar a Bruno Reis, alcalde de Salvador, a Juan Espadas, alcalde de Sevilla, y a DeRoy Williams, alcalde de Kingston, que se suma en un ratito aquí con nosotros. Yo quisiera, saludando a Bruno y a Juan Espadas, quisiera empezar con una pregunta a ustedes y explicar un poco cómo va a funcionar la dinámica. Yo voy a empezar haciendo una pregunta inicial a ustedes. Ya invito a todos que, por favor, manden sus preguntas, los que nos están escuchando y nos viendo tanto en Zoom como en Umbrella. La idea es que los alcaldes puedan dar un primer pantallazo de la situación de las industrias culturales y creativas en sus ciudades frente a la pandemia, pero que también nosotros podamos empezar una conversación, así que sus preguntas son muy, muy bienvenidas a esta charla. Y yo quisiera, antes de pasar la palabra a Bruno y después a Juan Espadas, solo dar un poco de contexto. Salvador de Bahía, Sevilla, Kingston, son ciudades que tienen una actividad cultural muy, muy, muy importante, que el pilar de las industrias culturales y creativas representa algo importante en la pandemia y sabemos que fueron bastante afectadas por eso. Entonces, esa es un poco la línea en común que une a Kingston, Salvador y Sevilla. Y yo quisiera empezar primero con Bruno, saludando a ti en Salvador, y empezar con esa pregunta que yo voy a hacer más o menos la misma también a Juan Espadas. Bruno, bienvenido. ¿Qué tanto la pandemia ha afectado las industrias culturales y creativas en Salvador desde una perspectiva del impacto económico, de las actividades esenciales que ustedes han visto? ¿Y cuál fue la primera reacción tuya como alcalde de Salvador, un poco en reacción a ese impacto que la pandemia ha traído a un tema que yo como brasileño puedo adelantar, si tan importante como la ciudad, que es un motor cultural de Brasil, tanto en el carnaval como en otros momentos? Así que bienvenido, Bruno. Ubid, que es un parceiro importante de nuestra ciudad em diversos programas e ações, inclusive estamos executando o Prodetur, Programa de Estímulo ao Turismo, com requalificação de áreas e com apoio a esse segmento aqui em nossa cidade. Queria cumprimentar os alcaldes, né, prefeitos, Juan Espaldas, de Sevilha, e DeRoy Williams, de Kingston, e a todos que nos acompanham nessa conversa virtual. Desde a chegada da pandemia em nossa cidade, em março do ano passado, e com o objetivo de evitar o colapso na saúde e principalmente salvar vidas, diversas medidas de isolamento social tiveram que ser adotadas. E o segmento mais afetado é o segmento da indústria criativa, da indústria do entretenimento, da indústria dos eventos, da indústria cultural. Esse segmento foi o primeiro a parar e foi o único que não retornou em nossa cidade. E ele é um segmento vital para a nossa economia. A estratégia de promoção de Salvador, seja em âmbito nacional como âmbito internacional, ela sempre foi pautada em grandes eventos. O Carnaval, a maior festa de rua do planeta, era o carro-chefe. Só que nós... Digo nós porque eu tenho 2 meses como prefeito, mas eu era vice-prefeito da gestão anterior
participei de toda a gestão desde o início, nós desenvolvemos outros produtos festivos e produtos que pudessem ajudar na promoção da cidade e atrair visitantes, turistas. A exemplo do Festival da Virada, que é a festa de Réveillon, passamos a realizar a maior do Brasil. A exemplo do Festival da Primavera, ao exemplo do fortalecimento de várias festas de largos, festas populares que nós temos aqui, a exemplo da celebração ao Senhor do Bonfim, padroeiro da Bahia, a exemplo do Iemanjá, a Rainha do Mar, que tem forte referência em nossa cidade. Desenvolvemos produtos como a Maratona Salvador, que passou a atrair 5 mil visitantes. E, de uma hora para outra, todos esses ativos que nós desenvolvemos, Salvador, em 2020, nós tivemos o verão da década. Foi o melhor verão dos últimos 10 anos. Chegamos a índice de ocupação hoteleira de 100%. A cidade cheia de visitantes e turistas. Nós fizemos aqui uma requalificação do centro histórico, com investimento no seu patrimônio artístico e cultural, que reposicionou a cidade no cenário. Nós passamos a ser recomendados pelo New York Times, por diversos veículos internacionais, como das cidades a serem visitadas no mundo. Nós estávamos entrando no nosso melhor momento. E aí paramos tudo. Quais foram as consequências disso na economia? Estima-se, que de forma transversal as atividades das indústrias culturais e criativas aqui de Salvador, quando nós interrompemos essa plataforma de eventos públicos da cidade e os eventos privados, chegou a provocar prejuízos, impedindo a circulação de 1,7 bilhões de reais na economia, 309 milhões de dólares americanos. Com todos esses eventos, especialmente com o carnaval, que nós não pudemos realizar nesse ano de 2020. Esse segmento é o mais impactado. O que é que nós fizemos de imediato? Um apoio para os pequenos músicos, artistas, toda a cadeia envolvida por trás desses eventos. Então, aqui no Brasil, teve uma lei, Aldir Blanc, onde foi repassado para o município de Salvador pelo governo federal 18 milhões e 700 mil reais. Nós fizemos editais com áreas específicas da arte, da música, da dança, da cultura da cidade, para fazer o pagamento desses cachês. Nós demos apoio em determinado momento com distribuição de cestas básicas, porque a situação se agravou muito ano passado com encerramento das atividades, a suspensão das atividades, então eles não tinham onde se apresentar, não podem se apresentar, não está sendo permitido shows. E aí muitos estavam já passando dificuldade, então nós demos esse apoio com as cestas básicas. E para ajudar no setor do turismo, essa nova realidade que nós estávamos inventando, vivendo, nós tivemos que nos reinventar. E dentro desse processo de reinvenção, nós fomos buscar a World Travel and Tourism Council, que é a aprovação de protocolos para funcionamento das atividades durante a pandemia. Fomos a primeira cidade brasileira a receber o Safe Travels, que era o selo recomendando o funcionamento de estabelecimentos, dando segurança para quem nos viesse visitar. Então, era um selo verificado que as principais empresas do segmento turismo, em especial bares e restaurantes, passaram a receber para dar uma segurança no seu funcionamento, principalmente para os turistas que vinham nos visitar. Como o segmento aqui foi fortemente impactado durante a pandemia, nós criamos um centro de recuperação do turismo. Então, nesse centro de recuperação do turismo, nós ficamos lá, em quase 3 meses, nós conseguimos renegociar dívidas, tinham lá a estrutura da Secretaria de Fazenda e da de Urbanismo, que é quem licencia,
Nós conseguimos resolver pendências de alvará, renegociamos impostos, fomos buscar o apoio do Sistema S aqui, Sebrae e Senac, que são especialistas nesse apoio ao microempreendedor. Então, eles estavam lá junto com a gente, oferecendo consultoria técnica e financeira. Fizemos capacitação profissionais, concursos específicos para esses trabalhadores, principalmente de e-commerce, né? Então, cresceu muito o e-commerce no Brasil, acho que em todo mundo cresceu, né? As compras online, né? De marketing digital, de empreendedorismo. Nós também disponibilizamos espaços de coworking, né? Porque muitas empresas fecharam as suas portas, se desmobilizaram e os empresários passaram a ter essa estrutura nesses escritórios que nós oferecemos para poderem atuar nesse momento de grave pandemia. Em determinado momento, nós lançamos aí um pacote de medidas para reativação da economia, logo lá em outubro, quando nós saímos da primeira onda. Então, demos estímulos, incentivos fiscais, redução de tributos. Por exemplo, o setor hoteleiro, a gente reduziu em 40% o IPTU, né, para que eles pudessem manter suas atividades. Nessa área de tecnologia e inovação, nós reduzimos o ISS de 5% para 2% para atrair, para manter as que estavam aqui, né? Startups, incubadoras, empresas de processamento de dados e também para atrair novas. A gente acredita muito que a tecnologia, principalmente agora com a chegada da pandemia, né? O que iria ocorrer em 5 anos, o desenvolvimento de 5 anos na área tecnológica, ocorreu em 3 meses, então nós estamos investindo muito em tecnologia aqui. E agora chegou a segunda onda. Nós estamos vivendo tudo isso novamente. Então estamos aqui há 3 semanas praticamente de medidas de isolamento social, só funcionando os serviços essenciais. E quando a gente já estava se preparando para voltar, né, eventos com protocolos definidos, com equipamentos que nós vamos entregar, por exemplo, agora no dia 29 de março, Salvador está completando 472 anos. E a gente iria, né, porque eu não sei se eu vou poder inaugurar, o Centro Cultural Casa da Música. Então, esse Centro Cultural Casa da Música é um casarão antigo, no centro histórico, que nós recuperamos, e vai ser a Casa da Música Brasileira. E lá nós vamos oferecer desde cursos, desde informações sobre todos os ritmos e estilos musicais, como também dar um apoio para que Salvador volte a ser o líder que já foi no Brasil, né, principalmente na produção de movimentos culturais importantes e artísticos, que a gente possa reassumir esse protagonismo. Então, essa casa vem para estimular isso, as músicas, os ritmos, a arte, a dança, o audiovisual como um todo, né? Então, a expectativa é inaugurar dia 29 de março esse equipamento. Nós também temos hoje, em parceria com o BIRD, a qualificação que vamos iniciar de 7.200 profissionais da área de turismo. Temos os recursos assegurados para isso. Vamos qualificar essa mão de obra para quê? Para melhorar ainda a qualidade dos serviços ofertados, né? São aí 11 milhões de reais que nós vamos investir nesse programa. Também nós estamos finalizando as obras, a nossa expectativa é em março de inaugurar o primeiro polo de economia criativa. Então, nós estamos montando aqui onde foi a primeira Docas. Docas era o primeiro galpão do primeiro porto do Brasil, aqui em Salvador, porque nós somos a primeira capital do Brasil. Então, nós transformamos esse galpão em uma grande obra que nós estamos fazendo nesse momento. Estamos aí para concluir em maio, que é o Polo de Economia Criativa. Esse Polo de Economia Criativa vai estimular a gastronomia, arranjos produtivos, vai estimular o cinema, vai estimular toda a produção de produtos químicos da Bahia, produtos históricos da Bahia. Então, esse Polo de Economia Criativa vai dar uma estimulada nesse setor, então a gente está com isso pronto. Nossa ideia no dia 29 de março também é lançar agora um apoio. Eu tenho aqui um auxílio emergencial que eu estou pagando R$ 270
a 23 mil profissionais das categorias mais impactadas, né? Feirantes, ambulantes, camelôs, motoristas de aplicativos e táxis acima de 60 anos, motoristas do transporte escolar. Então, eu estou fechando a parceria com a Ambev, que são as principais cervejas do Brasil, onde nós vamos oferecer um salário mínimo, eu devo estar anunciando isso nos próximos dias, para 6 mil profissionais desse setor que estão passando dificuldade nesse momento. Então, a prefeitura vai pagar metade desse valor, R$ 550,00, e a Ambev vai pagar R$ 550,00, onde eles terão que fazer um curso de reciclagem para quando voltem, né, estarem mais preparados para essa retomada. Nosso desejo aqui é implantar definitivamente o plano diretor de tecnologia, transformando em uma cidade inteligente. Eu acredito que depois dessas mudanças todas, nós vamos ter que readequar o novo momento, a nova realidade. Então, efetivamente, essa estratégia nossa de pautada de promoção da cidade em grandes eventos, nós vamos ter que readequar essa nossa estratégia, porque nós não sabemos quando esses grandes eventos ocorrerão e se voltarão, até porque, durante esse processo todo, nós estamos desenvolvendo tecnologias, né, para as lives, para os shows virtuais. Isso também mudou um pouco a cultura do cidadão brasileiro e do cidadão baiano. Então, pode ser que os shows, os eventos, quando venham ocorrer, eles ocorram de forma híbrida. Então, as pessoas podem comprar o acesso ao show das suas casas, dos locais que queiram estar se reunindo com seus amigos e familiares, ou estar lá de forma presencial. Então, nós vamos ter que nos adequar a esse novo momento. Nós precisamos investir muito em tecnologia. Salvador está definitivamente se inserindo nisso. Nós criamos uma Secretaria de Tecnologia e Inovação. Tínhamos implantado lá a Escolabs, que é Escolas Laboratórios, em parceria com o Google. Implantamos o Hub Digital de Salvador. Implantamos o Espaço Colabore, que é um espaço, né, onde a gente faz empreendedorismo social, então, para estímulo ao empreendedorismo social. Vamos implantar um centro de inovação também nos bairros mais periféricos, no subúrbio, na área carente da cidade. Salvador, hoje, né, melhorou 12 posições no ranking Connect Smart Cities. Né, então, do mundo, nós melhoramos 12 posições graças a essas ações que nós estamos fazendo. Somos uma das três cidades da América Latina selecionadas para participar, né, de um congresso que vai ser realizado, né, entre as cidades resilientes, se moldando a esse mundo digital. Então, além de Salvador, vão participar Guadalajara, no México, e Quito, do Equador. Então, eu vou investir muito em tecnologia, estamos investindo, porque eu acho que vai ser o grande diferencial para cidades como a nossa, que querem sobreviver pós-pandemia. Nós precisamos identificar novos vetores de crescimento econômico, transformar nossa cidade em cidades que são históricas, criativas e agora em cidade inteligente, para se adequar a essa nova realidade. Então, eram essas minhas palavras, Juliano, e continuo aqui à disposição para mais perguntas. Obrigado, prefeito. Gracias, alcalde. Yo quisiera pasar la palabra al alcalde de Sevilla, a Juan Espadas, y alcalde, yo quisiera antes hacer un contexto. Bruno en Salvador, como ha contado, Salvador el año pasado, en 2020, aún tuvo el carnaval, que no tuvieron ese año. La pandemia afectó España semanas antes de la Semana Santa. Yo quisiera escucharle un poco cómo fue el impacto, cómo fue tomar medidas literalmente al último minuto, considerando lo que venía, y cómo la pandemia ha impactado las industrias culturales en Sevilla. Buenas tardes, bienvenido. Muchas gracias por invitarme a esta mesa redonda, sin duda siempre muy, muy interesante todo lo que organizáis desde el BID. Saludo también al alcalde de Salvador de Bahía, ciudad que conozco, visité hace 11 años como consejero del gobierno de Andalucía
en relación con proyectos de vivienda en esa ciudad preciosa. Bueno, mi experiencia en este año terrible de pandemia como alcalde ha sido efectivamente, y en primer lugar, hacer frente a una decisión traumática que se produjo con la declaración del estado de alarma el 14 de marzo del pasado año, en el que, por decisión del Gobierno de España, ante la evolución previsible que tendrían los contagios en la ciudad, decidió el confinamiento total en los hogares, el confinamiento de todas las personas, salvo los servicios esenciales que tuvieran que prestarse. Esto se produce pues, aproximadamente unas dos, tres semanas antes de las fiestas de primavera de la ciudad, en primer lugar de la Semana Santa de Sevilla, que junto con la Feria de Abril de Sevilla son los dos, digamos, las dos grandes fiestas mayores de la ciudad, el equivalente al carnaval allí, o bueno, a una gran fiesta que reúne pues muchos cientos de miles de visitantes y de residentes de la ciudad de Sevilla. Estamos hablando, por tanto, de un impacto económico tremendo, porque significa cerrar la actividad económica prácticamente en su totalidad, salvo los servicios esenciales, y por tanto, desde el mes de marzo hasta prácticamente final del mes de mayo, tuvimos una limitación, una restricción absoluta a la realización de actividades que significaran concentración de personas, que significaran relación social o cualquier otro tipo de actividad. En ese sentido, como digo, el impacto económico ha sido tremendo y, por tanto, en esa primera fase, hasta final del mes de mayo, primeros de junio, tuvimos fundamentalmente que atender a una situación de emergencia social en el que también el sector de la cultura, como un sector económico más, se vio envuelto en sin duda, primero la incertidumbre de no saber cuánto tardaría ese proceso, cuánto tardaríamos en ser capaces de controlar esta pandemia. Y en segundo lugar, también el de buenas a primeras, carecer de ingresos mínimos para mantener la actividad y la vida personal. En ese sentido, lo primero fue el apoyo desde el ayuntamiento y desde las administraciones, fundamentalmente el Gobierno de España, con lo básico que fue una política económica de apoyo a los expedientes de regulación de empleo y a los expedientes temporales de regulación de empleo y también de apoyo a los autónomos. Para el sector cultural, esta medida del Gobierno, sin duda enormemente costosa, ha sido fundamental para mantener todos esos meses la posibilidad de un ingreso y, obviamente, también la posibilidad de mantener, digamos, sus expectativas, es decir, al menos unos ingresos mínimos, aunque no pudieran desarrollar la actividad. Desde el ayuntamiento decidimos reunirnos con los colectivos, con cada uno de los distintos sectores de las industrias creativas, de las industrias escénicas, y plantear con ellos cuál era la estrategia más correcta de apoyo municipal, de apoyo desde el gobierno local de Sevilla. Teniendo en cuenta que estamos hablando de una ciudad patrimonial, de una ciudad que tiene a la cultura como un bien esencial, y esto es muy importante para nosotros, la cultura en Sevilla es un bien esencial y y forma parte del motor económico de la ciudad porque va muy ligado a la oferta turística que nosotros planteamos. Nosotros tenemos una ciudad que tiene un patrimonio, una historia muy, muy potente y basa su oferta de una manera muy, muy importante en su cultura. Y por lo tanto, nos interesaba que ese sector estuviera muy arropado, muy apoyado por el ayuntamiento y lo que hemos hecho en primer lugar pues, fue mantener nuestras líneas de apoyo e incrementar fundamentalmente las subvenciones y las ayudas a ese sector. La cuestión es que en vez de plantear ayudas para compensar el que no desarrollaran la actividad, decidimos sencillamente apoyarle a que pudieran producir la actividad de otra forma. Es decir, aquellos que necesitaban de salas de exhibición o teatros o espacios cerrados, se trataba de plantearles la posibilidad de, en el momento que fuese posible y que las restricciones, en este caso, no fueran tan duras como fueron al principio del proceso,
pues apoyarles económicamente para que pudieran llevar a cabo sus producciones culturales, aunque evidentemente hubiera dificultad para poderlas, digamos, exhibir, poderlas presentar en salas cerradas. ¿Cómo? Pues claramente, como decía el alcalde de Salvador de Bahía, hemos hecho un enorme esfuerzo por todo lo relativo a la tecnología, a la digitalización y a plantear un desarrollo muy potente y muy acelerado del, de las, digamos, del streaming, en este caso, y de las grabaciones y de las exposiciones online, para que podamos, pudiéramos, en este caso, utilizar la cultura en nuestros propios hogares gracias a la producción de estos artistas. Estos artistas han producido desde su casa, han producido en muchos casos y han hecho y se han coordinado entre ellos a través de la tecnología y nos han permitido, lo hemos visto en todo el mundo, el que haya habido diferentes tipos de producciones musicales, artísticas, sobre todo en los meses más duros de cierre prácticamente total del confinamiento. A partir de ahí, en el mes de junio, con una, digamos, flexibilización como consecuencia de que los contagios habían descendido y podíamos pensar que estábamos controlando el virus, pudimos empezar a planificar una serie de actividades a lo largo del verano en espacios abiertos, en espacios libres. Era evidente que era necesario conciliar la recuperación de la actividad económica, al menos de una manera prudente, con el uso de la mascarilla, con la distancia social y sobre todo con aforos limitados en los espectáculos, pero que permitieran un mensaje directo como que la cultura era segura, que la cultura podía, en este caso, seguir funcionando, aunque fuese a menor, mucho menor nivel, pero que permitiera a los artistas producir, aunque en este caso hubiera menos público, hubiera menos ingresos, de alguna manera compensados por las ayudas o el apoyo de la administración pública. En ese sentido, tuvimos una programación de verano en espacios libres, al aire libre y con suficiente distancia, muy potente en toda la ciudad. Hicimos un programa de cultura en cada barrio prácticamente de la ciudad de Sevilla, en el que de alguna forma lo que hacíamos era encargos a esos artistas para que pudieran producir y pudieran desarrollar en espacios públicos, en plazas, en la calle, y pudieran hacerlo además de manera que tuvieran esos ingresos, esos mínimos ingresos necesarios. Hemos mantenido la actividad cultural a lo largo del verano y sobre todo llevamos a cabo uno de los proyectos más importantes para la ciudad de Sevilla que se celebra cada 2 años, que es la Bienal de Flamenco. El flamenco, como saben, en Sevilla, un patrimonio inmaterial de la humanidad por la UNESCO, es un elemento fundamental. Sevilla es la capital del flamenco en el mundo y cada 2 años celebramos durante más de un mes en toda la ciudad, celebramos espectáculos en salas cerradas, abiertas, en todo tipo de fórmulas y este año creíamos imprescindible que en vez de cancelar esa actividad, lo que hiciéramos fuera producirla de otra forma, utilizando efectivamente medios tecnológicos, reduciendo los aforos en los espacios cerrados y utilizando más espacios públicos. Eso nos ha permitido, aunque de una forma más limitada, pero poder mantener nuestra programación cultural en relación con el flamenco que se celebró en el mes de septiembre. Eso fue también un mensaje de optimismo al sector, un mensaje de que era posible desarrollar y programar actividad cultural segura si cumplíamos todos los requisitos, todas las restricciones sanitarias, insisto, respecto a aforo, es decir, una limitación de público, pero medios tecnológicos o visión online para poder, en este caso, tener público también a través de la red, a través de Internet, e igualmente desarrollar, en este caso, la actividad bajo parámetros de seguridad sanitaria. En ese sentido, quiero destacar el compromiso de todo el sector, no solo con ayudas económicas, como digo, desde el Gobierno de España, desde el Ayuntamiento de Sevilla, sino también con ayudas a la producción cultural. Creo que hemos ido intentando sortear al menos las pérdidas absolutas de este sector. El sector de la cultura no ha estado parado en Sevilla. Ha producido menos, ha tenido muchos menos ingresos,
pero no ha estado parado. Ha seguido produciendo, le hemos apoyado en este caso desde la administración y desde el ayuntamiento, también con ayudas fiscales, y hemos intentado efectivamente que esta ciudad no perdiera su seña de identidad y su programa cultural. Así lo hicimos también en Navidad y, insisto, con limitaciones, con restricciones, planteamos igualmente el recuperar actividad, por ejemplo, en los cines, en los teatros. Pudimos celebrar el Festival de Cine Europeo, que es una de las señas de identidad de la programación cultural, en este caso en Sevilla, y siempre garantizando un espacio seguro para aquellos que pudieran asistir. En estos momentos, bueno, pues seguimos trabajando con el sector para, en la medida que se va produciendo el proceso de vacunación, poder tener un escenario que, si bien por segundo año consecutivo no permitirá en primavera la celebración de la Semana Santa o de la Feria de Abril, todavía no se dan las medidas, no se dan las condiciones de inmunidad para poder celebrar concentraciones de personas en la calle, sí que es cierto que nos van a permitir poder, en este caso, realizar actividades culturales fundamentalmente ligadas a la música, ligadas a las exposiciones fundamentalmente de todo lo que es el patrimonio de las hermandades de Sevilla y de todas las tradiciones de estas fiestas mayores de la ciudad, y por tanto también poder desarrollar actividades en la calle que favorecen otros sectores económicos como la hostelería o sectores económicos que no han tenido ingresos por la caída del turismo, en este caso extranjero con carácter general. Sevilla está programando en estos momentos su actividad fundamentalmente pensando en el verano y sobre todo en el otoño, momento en el que esperaremos tener ya un nivel de vacunación que ronde el 70% de la población y que nos permita, digamos, que las restricciones pues sean ya mucho menores y que, por tanto, podamos desarrollar más actividad, sobre todo en espacios cerrados, que en espacios abiertos vamos a seguir desarrollando, como ya he explicado, estas actividades culturales. Por tanto, termino diciendo que para nosotros la actividad cultural es un bien esencial, que hemos intentado apoyar al sector en la medida de nuestras posibilidades, acelerar también la tecnología que permita que llegue al máximo número de los hogares. También coincido con el alcalde de Salvador de Bahía, hemos cambiado comportamientos y hábitos en la ciudadanía, pero creo que nuestro objetivo tiene que ser, cuanto antes y cuando se den las condiciones sanitarias, recuperar la actividad que forma parte de nuestra cultura, que forma parte de nuestra civilización y que en un destino cultural como es el de Sevilla es absolutamente fundamental. Así que esperamos con ansiedad seguir avanzando estos meses y, por supuesto, hacerlo siempre ayudando al sector, hablando mucho con ellos y apoyándolos en la medida de lo posible. Solo para los que están aquí con nosotros y que no conocen, no tuvieron la oportunidad de conocer las principales fiestas y festivales de cada una de las ciudades de ustedes. Solo Bruno y Juan Espadas, si pueden contarnos en 30 segundos qué representa en términos de tamaño el Carnaval de Salvador y la Semana Santa en términos de turismo, en términos de visitantes, en términos de impacto económico de esa semana. A mí me gustaría mucho que ustedes pudieran contextualizar, solo para los que no conocen y puedan compartir con nosotros. El Carnaval es la mayor festa de rua del planeta. Nos reunimos 2.500.000 personas en las ruas durante un período de 10 días. Nos ampliamos na nossa gestão a realização do Carnaval, número de dias, e toda a economia criativa, de entretenimento, de eventos, gira em torno do Carnaval. Então, a comercialização dos produtos do Carnaval, eles ocorrem o ano todo, dos blocos, né, que desfilam, né, com os foliões nos circuitos, dos camarotes, né, os shows, eles se aquecem, tem os ensaios de verão com o objetivo de, no Carnaval, os artistas estarem em condições melhor para a apresentação e vão aquecendo, né, toda a cidade para o Carnaval. Então, o Carnaval é o ápice, é o fechamento do nosso verão,
é o principal evento da cidade. Ele é fundamental para a nossa economia, pelos empregos que geram o ano todo e principalmente no período do carnaval, que aí milhares de empregos diretos e indiretos são gerados. Estima-se que só no, na semana do carnaval, algo em torno de 60 mil empregos. Né? Então vejam o quanto impactante é para a nossa economia. Não ter podido realizar esse evento esse ano impactou de forma drástica a nossa economia, até porque muitos empresários do setor cultural, do setor de eventos, eles faturam no carnaval é algo que vão dar uma renda para o ano todo. E esse ano deixou de existir. E fatalmente, não ter o carnaval acaba impactando o posicionamento de Salvador no Brasil e no mundo, que é isso que nos projeta. Numa competitividade que nós temos, seja com cidades brasileiras, como cidades internacionais, para atração de turistas, o carnaval é muito importante, porque ele estimula o principal setor nosso aqui, que é o setor de serviços, que representa 60% do nosso PIB, né? Que é toda uma cadeia que está por trás, né? De bares e restaurantes, de hotéis e pousadas, desde o motorista do aplicativo, da baiana do acarajé, do vendedor da água de coco, né? Então, efetivamente, o carnaval tem essa capacidade de ser uma das principais molas propulsoras de desenvolvimento econômico em nossa cidade. A celebração das festas de primavera, fundamentalmente a Semana Santa e a Feria de Abril, são as duas grandes festas que concentram, em este caso, um volume de pessoas enorme. Estamos falando de que a cidade de Sevilha tiene 700.000 habitantes, pero estamos hablando de que la ciudad de Sevilla recibe medio millón de habitantes en más en visitantes en este tipo de fiestas, ¿no? Por tanto, la concentración de personas que se produce en la ciudad en la semana de Semana Santa o la que se produce en la semana de la Feria de Abril, que es 15 días después, una fiesta de la otra, genera sin duda el que perfectamente estemos hablando entre las dos fiestas de haber perdido probablemente más de un millón, entre un millón, millón y medio de visitantes que vienen expresamente a estas fiestas de primavera, que disfrutan en este caso junto con el turismo que tenemos en esa zona, en esos momentos del año, esta fiesta. A esto hay que añadirle también el rocío, que sabes que se celebra en este caso en Huelva y que tiene un volumen también de actividad económica que se mueve junto con estas tradiciones y fiestas de primavera. Estamos hablando de que no solo la hostelería o los hoteles o toda la actividad que va ligada a estos sectores se para, sino que estamos hablando también de toda la actividad ligada al sector de la moda también, el sector de la moda flamenca, todo lo que va ligado al mundo del caballo, todo lo que va ligado a la actividad, digamos, que se desarrolla desde el punto de vista de la gastronomía y de otros sectores productivos, ¿no? En definitiva, las fiestas más importantes de las tradiciones de la ciudad mueven claramente un más de un tercio de la actividad turística de todo el año. Es cierto que tuvimos la mala suerte de que fueran a coincidir justo con el arranque del estado de alarma y, por tanto, la actividad ahí se paralizara y todo fueran pérdidas, ¿eh? Es cierto que a partir del mes de junio, como os decía antes, y durante el verano hemos recuperado una parte de la actividad de toda esta industria cultural, pero lógicamente a medio gas, ¿eh? Estamos hablando de actividad cultural con muy poco nivel de ingresos por turismo y que hemos sostenido de alguna manera con la población local y con apoyo de las administraciones, apoyo económico, ¿no? Por tanto, desde el punto de vista económico, el impacto ha sido brutal. Hemos tenido una reducción de ingresos, tanto en el ámbito de la administración como sobre todo una caída de sectores de actividad, agencias de viajes, todos los sectores que van ligados al turismo y a estas fiestas, el arte sacro, la creación, digamos, de los artesanos y creadores respecto a esta actividad, que ha sido enormemente grande y enormemente impactante. Y bueno, pues en este segundo año
sin esas fiestas primaverales, pues podéis imaginaros que hemos tenido que desarrollar una actividad paralela, una programación paralela, porque no vamos a tener, en este caso, visitantes o turistas extranjeros en Sevilla. Tendremos fundamentalmente la población local y, en este caso, de otras provincias andaluzas que sí podrán venir en Semana Santa o que podrán estar, en este caso, en primavera, pero esto evidentemente no es más que una población de mantenimiento, podemos decir, de una cierta actividad, pero en ningún caso con los ingresos que producen estas dos fiestas, ¿no? Gracias por el contexto tan evidente del impacto y de las festividades. Y yo quisiera aprovechar para saludar al alcalde de Kingston, de Roy Williams. Alcalde, bienvenido. Un gusto tenerte con nosotros. Yo quisiera, antes de pasar la palabra, darte un contexto súper breve. Estamos hablando aquí de tres ciudades que tienen una historia de impacto y en el sector creativo muy fuerte. Salvador, Sevilla, Kingston. Kingston, la capital creativa del Caribe. Así que yo quisiera escucharte un poco e invitarte a que nos cuente un poco cómo la pandemia impactó en Kingston, los festivales, los planes que ustedes tenían, la economía y qué ustedes han hecho. Y ahí te doy como 5 o 10 minutos para darnos esa contextualización. Bienvenido. Well, our first COVID case was sometime in March 10th, 2020. That was like weeks before our carnival in Kingston, and carnival in Jamaica. But Kingston is a major feature in our carnival product. That's a product that we have been developing over the last 4 to 5 years, because carnival was never a feature of the city of Kingston. But over the last 4 to 5 years, we have been developing the product, and it has been doing well. So now it's one of the largest entertainment event in the city of Kingston and in Jamaica. So the pandemic, our first case was like weeks before the carnival, and we had to postpone the carnival because the city of Kingston decided that we would no longer issue places of amusement licenses for events. It's a decision that was a tough decision, but was a decision at the time that we had to take. And so not only the carnival, but we, on average, we get about 6,000 events annually in the city of Kingston. And all those events we had to postpone. We had to basically say to the events promoters, no, because we weren't issuing any license to have events again. So you can imagine all those 6,000 events would have been impacted. The city of Kingston has about 1,500 bars, community and sports bars, and about 50 small lounges. And then you have nightclubs, which will have about 28 in the city of Kingston. Those generate about 28,000 jobs. And give us an income of probably about just over a billion Jamaican, well, far more than a billion, about 186 million US dollars. So that's it, the revenues generated, the earnings generating from that. Then we have special kinds of events, so which have their genesis in the inner cities of the city of Kingston, but have now expanded beyond the inner city. And also expanded beyond the Kingston. And that's an event that we call like a round robin. It's a special kind of entertainment event that generates seasonal and permanent employment of around 400,000 annually, and generates about $8 million in $8 million annually. And all those events we had to scrap. And so the impact has been declining in terms of declined employment. We know that the data we're getting out of the government official
and statistical report is that in the between September and between July 2020 and September, there was over 130,000 loss of jobs, decline in employment. And that is compared to the corresponding period in the previous year. So we have issues with unemployment. Then we have the shutdown of the nighttime economy, which because there were no more events being allowed because of curfew hours and the protocols and measures surrounding crowd size and so forth. And then we have the decline in tourism. Now, Kingston is at a special time in history because we are repositioning Kingston as a destination city. And it is special to us because in Jamaica, Kingston was never seen as the tourism center or the tourism attraction center. And since we took office, we have been repositioning the city as a destination city. And to a large extent, because of the creative sector, because Kingston is the home of our music. We are a creative city of music. It's the home of reggae music. It's the home of dancehall music. And it's the home of all the genres of music that we, which is amounting to about seven that we have given to the world. So it's really a creative city in the true sense. So what we, and it's also a historical city. It's where the historic Port Royal is, which was once very important as part of the commerce of the British, Western British Empire, and was destroyed by an earthquake in 1692. That gave rise to the city of Kingston. And so it's also a historic city. So what we have been doing is integrating the culture, the creative industries, or history with the tourism product. And creating what we feel is what, and creating a destination city. And we believe that if we pursue this, then Kingston will eventually become the tourism center of Jamaica. It's a vision that we're committed to. So that would have also been affected. In 2019, we got about over 500,000 stopover visitors. And we're looking to move over a few years to a million. And the pandemic would have also affected that. So we have seen this. But also the cruise ship, we, as part of the vision, we constructed a cruise ship pier at Port Royal, the historic town of Port Royal. And we had a cruise ship arrival. And we were scheduled to have a cruise ship arriving practically every month for 2020. That also was impacted in a serious manner by the pandemic. So what we have been doing, we have, very important for us is that we have to protect the health of the city. We have to protect our residents from, and the entire public sphere from the widespreading of the pandemic. So we have been very focused on trying to limit the spread of the virus. And so we have been taking steps to reopen the economy. And because it is important for the survival of the city of Kingston that the economy is in full swing. However, we did not close the economy of the city. So at no point the economy of the city was ever fully closed. There were components of the economy that we closed. But in that time, we have been putting in measures and to mitigate against the impact of the virus on the creative industry. So there are some measures we have been taking, the government in concert with the city of Kingston. So we have been building out the infrastructure for a digital economy. And that was said in a lot of the presentations I've heard this morning. So we are very serious about the digital economy. So we have been putting broadband across the municipality, across the city of Kingston, indeed across the country. We have also been trying out programs. So we have been connecting schools as a pilot project to the government fiber network. And that as a pilot program in the city of Kingston. We have also been connecting schools to the internet via satellite.
That is important to us and the creative industry in this sense. We really want to give greater access to the digital world, to Jamaica, to our young Jamaica, because we believe giving them greater access to the digital world is not just greater access, it's more access, it is better connectivity, it is far at faster speed and far cheaper. That ends up in giving greater access, and that greater access allows for more creation. It allows for our young persons to explore far greater into the fusion of digital technology and the creative talents that they possess. And so that is very important. We believe in the era of digital art, the era of video technology, in gaming, in coding, in software development, in digital advertising. Those are areas that we're focusing on. And that's why we have been taking steps to ensure that we give greater access to our Jamaicans, to our young persons, to the digital world, because we want to enhance the digital intelligence of the population. And I believe we have been doing a great job so far with respect to that. And that would be basically building the infrastructure for the takeoff of the creative industry in terms of its fusion with digital technology. Also, we have a grant. We have a COVID-19 grant that the government of Jamaica is making available to various sectors, but persons who have been affected, businesses affected by the pandemic. Earlier on, there were some grants issued to some other sectors, and now this new grant will be the creative industry will form part of that. We are also currently in discussions with various components of the creative industry to plan for the reopening, the full reopening of the industry. For example, we are looking at the entertainment industry, event promotion, and other sectors within the sector. So there are ongoing discussions as we speak with the operators within the various components of the sector to decide and come to a consensus in terms of what measures we put in place, what protocols will operate in the new norm in terms of the reopening of the sector. I would say so far, the sector has been quite cooperative. They have understood what is the environment that we're in. They are mostly cooperative, but we, the government, also understand that the impact on the industry is significant, and that a lot of players within the industry, I speak to many of them on a daily basis, a lot of them have been affected in a serious manner in terms of their earnings and earning potential. And so that government is moving with every speed to reopen, to the full reopening of the sector. At the same time, we have to always be cognizant of the fact that we can expose the population and our residents to the virus. There are many vulnerable groups within the city of Kingston, and it's part of our duty also to protect them. So we are trying to find the balance. We have been issuing the vaccine, and so that is also helping in terms of we're trying to do as much as we can in the short term, so that would help in terms of also the reopening of the economy. The government also, as part of the digitizing or the digitization of the economy, which will go to a far extent to assist and facilitate or create the environment for the creative industry. We have been issuing laptops, and there's a program to issue a laptop to every child. And that is also part of the program to ensure that we give full access to the digital world in order to allow for more creative businesses, both small size, medium size, and large businesses within the creative industry. The final thing I would say that we have collaborated with the central government. We have introduced various measures
interim method, we have been having a lot of what we call art kinds of projects, mural projects, where we have been painting art representing our history, representing our creative city of music or culture or music culture, and really going across the city and doing these artwork with creative talent. We have engaged many of our creatives within inner cities, within other communities across the city, and we have been using them as part of just trying to keep them focused, to keep them employed, to open avenues for them. We have been using them in our Paint the City program, which is a collaboration between the City of Kingston and the Government of Jamaica. And so far, that has also been going well. We did reopen, we did reopen the entertainment industry in terms of events for a short while. We tried it sometime, I believe, in June or July in 2020. We did put in special protocols and ask for the reopening of the industry. We were limiting the size of these events, and we were also at measures in terms of grouping, or the size of grouping within these events, and the use of masks and sanitizing, and special protocols surrounding how people enter and congregate within the event and how they leave the event. We did try that, but there were some hiccups, and the government had to scale back on that. But we are now in this process to try and push forward. La pregunta que vino de la audiencia es si existen, más allá del apoyo que las ciudades han dado a los artistas y a la industria creativa durante la pandemia, si existen leyes de patrocinio de artistas en sus ciudades y si pueden darnos un vistazo de cuál es el presupuesto que ustedes tienen de cultura por habitante, si es que tienen ese dato un poco en la mano. Entonces, veo al alcalde de Sevilla ya con el micrófono abierto, entonces paso la palabra a Juan Espadas. En primer lugar, con una red amplia de equipamientos culturales, salas, en las que el ayuntamiento corre, digamos, con los gastos de digamos, actividad de producción, de desarrollo de esa actividad. Por tanto, nosotros tenemos cada año una orden, una línea de subvenciones que viene a estar en torno a medio millón de euros aproximadamente, y que este año, lógicamente, por la pandemia, hemos incrementado. Esta es una línea de apoyo fundamentalmente a los creadores, a la producción cultural, que tiene que unirse a, digamos, la financiación de cada una de las actividades que desarrollamos en materia cultural en la ciudad. Pongo un ejemplo. Tanto la Semana Santa como la propia Feria de Abril tienen su propio presupuesto, un presupuesto mucho mayor, en este caso varios millones de euros, fundamentalmente para desarrollar toda una actividad que tiene que recibir a muchos visitantes y, por tanto, requiere de unos gastos importantes. Si a lo que se refiere la pregunta fundamentalmente es a qué tipo de ayudas o apoyo hacemos a la producción, es a lo que me refería, es decir, nosotros lo que hacemos es apoyar fundamentalmente actividades como el flamenco, actividades, en este caso producción de artes escénicas, festivales de música, cine, cada una de ellas tiene un presupuesto concreto a lo largo del año y evidentemente, como le decía, para nosotros la cultura es un bien esencial que va ligada a la promoción turística de la ciudad, por tanto, presupuestariamente y desde el punto de vista de apoyo político, cuidamos muy mucho a, en este caso, a nuestros creadores, a nuestros artistas. También al propio tejido local, que claramente va creciendo en los próximos años y que para nosotros también es un motor económico de la ciudad, sobre todo a través de la innovación social, a través, en este caso, del apoyo en cada uno de sus materias o de sus actividades. Nós pagamos a ordem de 18,7 milhões de reais, né? Eles foram divididos, 9,6 milhões em editais, onde foram selecionados 138 projetos na área de linguagens artísticas, audiovisual e patrimônio, totalizando aí valores entre 50 e 100 mil reais de cachê,
Esses editais tinham prêmios de 50 e de 100 mil reais. 9,1 milhões de reais nós distribuímos entre premiações e diversas propostas nas áreas artísticas e culturais. E permitimos, né, principalmente para os pequenos músicos, a gente vem dando o apoio da cesta básica para que eles possam garantir aí o seu sustento durante o período crítico da pandemia. Agora, nós vamos vir com um pacote de medidas para reativação desse setor. Então, estou preparando um conjunto de estímulos e incentivos fiscais para redução do ISS de eventos, para isenção de algumas taxas aqui. Quando vai realizar um evento, tem taxa de limpeza pública, taxa de sonorização, taxa de apoio ao trânsito. Nós vamos reduzir e isentar algumas para que facilite ele empreender. Consolidamos o licenciamento de eventos e atividades em uma única secretaria para agilizar esses procedimentos. Vamos dar agora, como eu disse, um salário mínimo para 6 mil profissionais desses setores, de todo o setor cultural, artístico, do entretenimento, da indústria criativa. Isso é em parceria com cervejaria, que vão custear metade desse valor e vão promover cursos de reciclagem para que eles possam estar se preparando para a retomada. Vamos inaugurar esses equipamentos importantes, seja o Polo de Economia Criativa, como o Centro Cultural Casa da Música, para estimular audiovisual, cinema, gastronomia, música, arte, dança, teatro. E temos uma lei de patrocínio própria, lei essa que permite, né, patrocinar diversos eventos culturais, esportivos, artísticos em nossa cidade, mas que diante dessas limitações da pandemia, e aí fica a nossa grande preocupação do futuro, de como esses eventos irão ocorrer. A prefeitura sempre apoiou, a gente investia algo aqui em torno de apoios, de patrocínio, fora o carnaval, 10 milhões de reais por ano em diversos eventos. Né? A cidade é marcada por eventos religiosos, por eventos esportivos, por eventos culturais, por shows. Né? Então a gente tem um calendário, o ano tem 52 semanas, cada final de semana a gente tem um evento, uma maneira de atrair visitantes, seja da Bahia, seja do Brasil e de fora. Então, esse é nosso cenário. Nós temos aí dúvidas em relação, a gente está encerrando aqui a nossa participação, de como esses eventos irão ocorrer dentro dessa nova formatação, dentro desse novo normal que será a partir do pós-pandemia. Some of what we have been doing in terms of the government investment in building out the infrastructure to allow for the digital economy within the city. We have the investment of the city in various projects is quite significant. We have created various spaces across the municipality. We have a space we call the Culture Key. We have invested nearly $100 million in that. There are projects like the Kingston City Walk of Fame. We are creating that project. We are also creating the Kingston City Historical Museum. That's another very large project. The government have also invested in the Creative and Production Training Institute annually. We have also been investing in training young persons. The city of Kingston has given about 40 scholarships for the training of young persons in video technology and generally digital technology. So the investment is quite significant, and the pandemic would have caused some concern in terms of the decline in revenues of the government and the city. But we are very committed to basically creating the environment for the takeoff of the creative industry and its various components across the city. And so wherever the revenues are to come from, we will continue to finance these projects. So these projects continue. We have engaged, as I've said in my earlier discussion, muralists and persons in the arts to give them employment to create artworks across the municipality in an interesting way, to create from those artworks and tourism attraction sites, and to assist in building out the destination city concept and vision for the city of Kingston. Solo decir dos palabritas. La primera, hemos escuchado de los tres alcaldes la necesidad de reinvención
que cada uno tuvo en el contexto, en su contexto local con la pandemia. Todos ustedes hablaron del impacto del nuevo normal y cómo el nuevo normal de alguna manera ha generado también oportunidades de hacer las cosas de manera diferente. Y yo creo que la reflexión que hicimos aquí y la charla que tuvimos nos da la oportunidad de pensar un poco cuánto que de lo que aprendimos con el nuevo normal no queremos que vuelva al viejo normal. Entonces yo quisiera, me dieron 3 minutos más, entonces yo voy a pedir a Bruno, a Juan y a DeRoy que me puedan decir del nuevo normal y del viejo normal, ¿qué es que ustedes no quieren que vuelva? Mismo que acabe la pandemia, ¿qué es que aprendieron que impactó positivamente la economía creativa de sus ciudades y que no quieren volver? Vamos lá, o que é que eu poderia dizer, principalmente para esse setor da economia criativa, inovadora, da indústria do carnaval, do entretenimento, fortemente impactada. A gente não sabe ainda como será esse novo normal. Pela experiência que nós estamos vivendo no Brasil, surgiu muito shows e apresentações virtual. Os artistas foram se adequando a esta nova realidade. Em determinado momento aqui nós fizemos o drive-in, que eram as pessoas participando dos shows nos eventos, que acabou não consolidando. Eu acho que esses protocolos de higienização, de todos os cuidados para a realização dos eventos, principalmente esses grandes eventos, eles vieram para ficar, mesmo com o fim da pandemia. É algo consolidado, então o cuidado que as pessoas terão com a higienização, com a proteção para o futuro, isso veio para ficar de forma definitiva. O que eu não quero que deixe de acontecer são esses grandes eventos, porque Salvador sempre teve essa característica dos eventos de rua. Então, comum a gente fazer essas aglomerações nesses grandes eventos. Aqui é uma cidade marcada pela festa, pela alegria. Somos a capital da música, reconhecido pela Unesco. E é comum, nesses grandes eventos, essas aglomerações. Sempre aglomerações, elas têm problemas, impacto no dia a dia da cidade, seja na limpeza, na sua organização, numa estrutura que tem que ser mobilizada. Tem impacto na questão da segurança, né? Então, eu espero que todas esse momento que nós estamos passando sirva para o cidadão valorizar, dar valor aos eventos que nós tínhamos antes, da forma que eles ocorriam, e que eles possam voltar a ocorrer num clima de harmonia, num clima de alegria, numa pacificação maior entre as pessoas. Então, sempre esses grandes eventos, nós tínhamos preocupação pela quantidade de pessoas, né, que eram envolvidos, mas eu espero que quando passe a pandemia, essas pessoas voltem valorizando o quanto isso é importante, o quanto esses eventos eles são fundamentais, seja para a economia da cidade, seja para manter a cidade ativa, viva e radiante, como ela sempre foi, e dê valor. E aí procure voltar com outra visão, com outra postura, com outro procedimento, para que os eventos possam ocorrer, inclusive, de uma forma melhor. Sim. It's a very thought-provoking question, one that I will give a lot of thought to. Just thinking from what you have said, in Kingston, a lot of our events were held like late into the night, early into the morning. So most events, major events, would be from about midnight going until about 4 a.m. And that is a source of concern for a lot of residents who complain about noise nuisance. What I've realized since the curfew hours is that there are many events, like when we opened the window for the events during that short period that we had opened the window, many of the events were very early, and they had very good attendance in terms of to the size specified, but the attendance was good. If that is something that I would like to keep in the city of Kingston, that more of our events are earlier rather than later. Sí, bueno, yo creo que en la parte positiva yo me quedaría con la capacidad de resistencia
de los ciudadanos y también de todo el sector cultural para adaptarse a los cambios que hemos tenido que vivir de una forma acelerada y sobrevivir en una, digamos, circunstancias muy hostiles, ¿no? La incertidumbre es lo peor, el no saber cuánto tiempo va a durar esta situación y si vamos a poder volver a recuperar las actividades tal y como las conocíamos antes, ¿no? Esa incertidumbre, esa falta de capacidad para planificar nuestro futuro inmediato, sin duda lastra nuestra economía. Por tanto, creo que la conclusión es que tenemos que invertir mucho más en la salud, tenemos que invertir mucho más en la seguridad a la hora de realizar eventos y hay algunos, efectivamente, cambios que habrá que hacer. Y me quedo con la propuesta del alcalde de Kingston respecto a reordenar también los horarios para determinadas actividades, evitar el consumo de alcohol en la calle y las concentraciones que generan en momentos determinados problemas de seguridad o de otro tipo. Creo que los ciudadanos hemos podido demostrar que cuando queremos podemos organizarnos de otra manera y hacerlo sin perder, en este caso, la felicidad o la alegría en las actividades, ¿no? Sino ordenarlas de una manera más rigurosa y poderlo hacer en este caso sin generar otros daños. Por tanto, me quedo con la capacidad de resistencia y adaptación al cambio y creo que efectivamente las medidas de control y seguridad sanitaria que hemos vivido, pues quizá de una manera más relajada, pero algunas de ellas son muy positivas y deberemos incorporarlas a los protocolos de seguridad en la celebración de los eventos en el futuro. Yo quisiera agradecerles a Bruno Reis, Juan Espadas, de Roy Williams, por su presencia, espacio, apertura para la charla y agradecer a todos por su presencia. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Saludos. Muchas gracias a Juliano y a los alcaldes por esta interesante conversación sobre cómo las ciudades han enfrentado la crisis de las industrias creativas y cuál es el panorama de recuperación para este sector en el 2021.